Yargıda yıllar sonra Ceylin ve Ilgaz Mercan'a kavuştu ancak Mercan'ın ne Ceylin'i ne de Ilgaz'ı hatırlamaması onlar için büyük bir şok oldu. Peki bu dakikadan sonra neler olacak? Yeni bölümlerde bizi hangi sürprizler bekliyor? Evet, Ceylin ve Ilgaz ikilisi uzun uğraşlar sonucu nihayet mutluluğa ilk adımlarını attılar. Fakat Mercan'ın Ceylin'i hatırlamayıp üstüne "sen hırsız mısın?" demesi bir hayli sarsıcı oldu. Filiz bu zamana kadar Mercan'ı dış dünyaya kapatarak adeta robota çevirmiş. Sürekli telkinlerde bulunarak Mercan'ın beynini yıkayıp her şeyi unutturmuş. Hatta Mercan herhangi bir şey yaparken sürekli olarak Filiz'in ona söylediği telkinleri hatırlıyor. Kolye konusunda ise Mercan kolyeyi hatırlıyor ama Ceylin'i hatırlamıyor. Çünkü kolyenin şekli bir şekilde bilinçaltında kalmış. Hatta Filiz o kolyenin kendisine ait olduğunu söylemiştir. Mercan da Filiz'e bu kolyenin nerede olduğunu sorduğunda doğal olarak Filiz kolyeyi gösteremeyeceği için hırsızlar çaldı demiştir. İşte bu nedenle Mercan'ın Ceylin'e ilk tepkisi "sen hırsız mısın?" oldu. Ilgaz ve Ceylin elbette bu şoku atlatır atlatmaz Mercan'a karşı ılımlı davranarak alışma sürecini başlatacaklar. Zamanla Mercan hem annesini hem de babasını hatırlayacak. Hatta yeni bölümden itibaren Ceylin'in kolyesini Mercan takacak. Ilgaz'la Ceylin Mercan'ı evlerine götürerek geçmişi hatırlaması için ellerinden geleni yapacaklar. Hatta Pascal'la birbirlerini tanımaları bekleniyor. Kısacası Ilgaz ve Ceylin için artık daha mutlu zamanlar başlıyor. Bu şekilde yine bir araya gelerek eski huzurlarına adım adım kavuşacaklar. Öte yandan Mercan dosyasının yavaş yavaş kapatılmasıyla birlikte Dilek ve Filiz dönemi de sona ermiş olacak. Dizide abla kardeşi canlandıran bu ikili yeni bölümde diziye veda edecekler. Şimdi gelelim diğer bomba konulara ve sürpriz gelişmelere. Önceki videomuzda dizide artık yavaş yavaş Kadir Adarlı'nın sebep olacağı bomba olayların başlayacağını belirtmiştik. İşte bu senaryonun artık daha da ağırlık kazanması bekleniyor. Kadir Adarlı, Yekta, Osman, Can ve Çınar'la işbirliği içine girdi. Bu işbirliğinin hayır alameti olmayacağı, çok kötü sonuçlara yol açacağı malum. Hatta Yekta geçtiğimiz bölümde bu konuyla ilgili Osman'a "ailecek bataklığa yürüyorsunuz" diyerek gelecek bölümler için ince bir spoiler verdi. Osmanlı Can'ın yanı sıra Çınar da Parla'ya karşı ezik gözükmemek ve zengin olmak için Kadir Adarlı'ya bulaştı. Üstelik Kadir Adarlı Çınar'ı sevdi. Yani Çınar hep olduğu gibi belaları çekmeye devam edecek. Kardeşi Defne de Çınar'ın yolundan ilerliyor. Tüm bunların yanı sıra asıl önemli olan ise Yekta'nın yaptıkları. Yekta ile ilgili size bomba bir teoriden bahsedeceğim. Bu teori hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara mutlaka yazın. Bildiğiniz gibi Yekta Ceylin için elini taşın altına koydu ve türlü yardımlarla hem Ceylin'in hem de izleyicilerin gönlünü kazandı. Aynı zamanda büyük riskler alarak kendini tehlikeye attı. Hem Kadir Adarlı'ya bulaştı hem de ona borçlandı. Peki Yekta'nın tüm bunları yapmasının arka planında çok bomba bir planı, projesi olabilir mi? Sonuçta Yekta'yı ilk sezondan beri çok kötü biri olarak izledik. Bir anda böyle iyilik meleğine dönmesinin altında başka bir sebep olabilir mi? Çünkü konu Yekta olunca her ihtimali düşünüyoruz. Evet, bu sadece bir teori. Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Şimdi gelelim diğer önemli konulara. Geçtiğimiz bölümde başsavcı Ceylin'e bir can borcu olduğunu söyledi. Bu borcu ilerleyen bölümlerde ödemesi beklenecek. Belki de Ceylin'i çok zor bir durumdan kurtaracaktır. Ayrıca başsavcıdan Ceylin'e bir de uyarı geldi. İlk sezondan beri avukat olarak izlemeye alıştığımız Ceylin, ilerleyen süreçte yeniden avukatlığa geri dönerse şaşırmayız. Bu konuda sürpriz bir senaryo izleyebiliriz. Diğer yandan Dilek'in ihanetiyle sarsılan Eren zorlu bir süreç yaşayacak ve bir süre bunun etkileri devam edecek. Ilgaz ve Ceylin ise bu konuda Eren'in destekçisi olacaklar. Hatta Ilgaz, Ceylin ve Eren üçlüsüne Efe Savcı'nın da dahil olması beklenecek. Pars Savcı kadar olmasa da Efe Savcı da bu ekibe renk katacak. Bunun yanı sıra Nil eline geçen fırsatları değerlendirmeye devam edecek. Ilgaz'ı ve Ceylin'i zor durumlara sokmak için elinden geleni yapacak ve ilerleyen bölümlerde bazı sürpriz sırları ortaya çıkacak. Tabii bir de Özge ile yakınlık kurarak yeni hamleler yapacak. Metin Amir ve Gül tarafında ise ilişkilerini bir süre daha gizli tutmaya devam edecekler ama en geç 3 bölüm içinde bu durum ortaya çıkacak. Aylin ve özellikle Parla ise zengin olduktan sonra yaşadığı değişimlerin bedelini ödemeye başlayacaklar. Çünkü Osman fena halde köşeye sıkışmaya başlayacak. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında izlemek için abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.